Eh, lah bakecek ndak tahu pelon gitar tu. Basuruah jo pelon gitar. Jadi kenapa Samsir? Kok nggak ada dia? Iyo. Alhamdulillahirabbil alamin. Dari Meksiko, dari Afghanistan, dari Lebanon sih. Kamari bali gitar. Jauh ya, Pak? Iyo. Ini kapan barang ko, Pak? Mahal bali ko, Pak. Itu lah. Tinggal lagi gitar ko siko. Kok baliak lo? Iyo, Bang, awak ndak jadi doh, Bang. Awak ndak jadi mati doh, Bang. Kalau Noyok nangih, ya awak ndak jadi mati, Bang. Kalau yang lain nangih, ndak baa doh, awak jadi mati. Bialah awak mati, Bang. Kita ke mana dia? Hah? Kita ke mana? Tapi awak pai ka Pontianak. Kok gitar pantang, Bang? Alah banyak perubahan nan buek ko mah. Iko untuk speakernyo. Ko bisa dimasuakan ko. Iya. Ya, dari Malaysia tari ka Singapura. Sorry lu, Sir, ah. Tapaso Samsir tingga. Iya. Ya, dek Samsir mati mah. Kalau Samsir hiduik, kami bawa ka Malaysia. Kan rancak tu. Lain daripado yang lain mah. Cubo lah lu, cubo. RT dandam bana ka Samsir lah, Bang. Ih, bagagara, Sir. Jadi buat Samsir. Apo sabananyo? Ado apo sabananyo RT jo Samsir tu? Ini ado, no. Oh, baduo tadi Samsir, Bang. Ado RT Samsir tu, so. Nah, no. Dari awak-awak aja. Itu beko sampai malam suaro tu macam itu tu mah. Astagfirullah. Jadi, sia mangganti Samsir, Saro Kacang? Inti? Doyok, saya nak ingat lah. Doyok, ya. Doyok, ya. Berarti aku nak dari dulu kau cepat berlalu, Sir. Eh, salah, salah, salah. Jadi, Doyok capek tu mungkin. Naik pangkat kita. Doyok naik pangkat. Doyok naik pangkat, ya. Tapi kayaknya dengar Doyok naik, Samsir nggak jadi mati.